kuno ku Masintha ground tikufuna tikulandireni madzulo ano under very difficult circumstances. Tikuyankhulani kuchokera pa bwalo lenileni la Masintha ground kumene msonkhano wa UTM wangotha kumene. Ine ndi Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya the hot current ndikuonetsereni andevu zamwayi. Tikuyamikeni pokhala nafe madzulo ano. Ndathokoza Banda. Komanso for the first time achemwali athu tsitsi ndi amatinta kaizina mayika loyera lofira sabata ino ali mu kulimeni chani brown and yeah. Tikulandireni Mayi Maulidi kwambiri akutipatsira programu iyi madzulo ano ndi Ceres Enterprise. Eka kuti mwina mudzimva phokoso kuli nyimbo anthu akuvina danso mene kudalili kumbala chanda. Yes. Tilibe nthawi yokwanira yambiri tachedwa kale. Tili ndi nkhani zitatu madzulo ano. Dziko la Malawi kuti likukhala ngati modutsira mankhwala ozunguza bongo. Kathy Maulidi ukuyimvetsa bwanji nkhani yachitikira kuno kuli Longwe. What is your understanding and what is going wrong pa nkhani imeneyi? Brian titha kunena kuti vuto ndikatangale. Katangale? Vuto ndikatangale tisachiteso kupita mbali vuto ndikatangale chifukwa kuno ku Malawi tikaonetsetsa si nkhani ya mankhwala yokhayi. Kwachitikako nkhani zingapo mbuyo mutinaona konso kwa njewa akuti maChina kumeneko kumachita traffic atsikana athu achichepere kumapita nawo ku China. Amabwera ngati akufuna kuakwatira kunali ndithu operation kumeneko kumakhala ndithu anthu kubwera ku Malawi kuti akudzapanga operation imeneko kuakwatira atsikana ang'ono kumapita nawo ku China kumeneko kumakagulitsa kumayiko ena akuma Arabs kumakagulitsa kuti azikagwira ntchito zosiyana kumakazunzika kumeneko. Ndiye tikaona kuona sonkhani zina zimene zimachitika ena akamati akufuna apite dziko lina lake amadutsa kuno ku Malawi. Taonako nkhani zingapo ma trucks atanyamula anthu aku Somalia atadutsa kuno ku Malawi koma osati kunoko ndi destination yawo koma akugwiritsa ntchito dziko la Malawi chifukwa tili ndi ma borders oti mulibe chitetezo chokwanira komanso upeza kuti akugwiritsa ntchito dziko la Malawi chifukwa anaona kuti ku Malawi akabwera ndi dziko solina lomwe anthu savutika kupeza passport. Takhala tikuona nkhani zimenezo mbuyo mwa anthu kubwera ku Malawi kungokhala 1 week alikale ndi passport. Katangale ndiye vuto ndiye nkhani ya mankhwala imene inamveka pakati pakuti amanga anthu ena ku Mexico amene pakadali pano awatulutsa ndikumva kuti awachita chipoti amwirira kwawo. Nkhani imene jane nditayimva ndinaona kuti vuto lomwe lilipo lalikulu Brian ndikatangale anthu akabwera ku Malawi kuno basi security officers kumpatsa basi $100 $200 basi akwathandiza ndi anthu apanga bwanji aona kuti ku Malawi kophweka kudutsirako kupita mayiko ena chifukwa mankhwala amene aja choka amabwera ku Malawi kuno osati kuti afuna zakhale apange ntchito zawozo kunokera kwazipitirira ku Mozambique ndi zomwe anabwerera anthu aku Mexico amene aja ndiye kuno kwama kutenga kuti ndi kumalo oti atha kudutsa mosavutikira komanso atha kuzapanga zinthu zachinyengo mdziko muno Saku Mexico ngakhale saku Nigeria. Nigeria ndi ena mpaka ano akhazikika mdziko muno kwambiri. But I wanted Katha kunena kuti ndi dziko limene anthu aliwona kuti basino kophweka kodutsira ku Malawi. Tafika pamenepo? Tafika pamenepo. Mipita timateni family majambiwa. Anyamata macheketi. Simati mipita. Ndezima anyamata macheketi. Anyamata macheketi. Ndezima kha kuti imbe wazija. Zimaziwa. Kuti siku inakwenda kasati kumba. Ndezima khala ndi njira zosiyana. Timati mipita. Ndiye kumala kwasanduka mipita. Anthu amene amapanga michitidwe imene ndi zambiri zimene tikumapanga. Komano mutakuona kuti even anthu amene akugwira powe amakha kuti chachita kuthandizidwa ndi anthu ena. Patoka yomazakhala ngati capacity kuti aula America. America ndi mene. Timayenera kukhala dziko limodzi limene tikanapanga invest kwambiri technology kunkhani zathu zoonetsetsa kuti malo olowera ndi kutulukira mdziko munomo ndiotetezedwa bwino kuti anthu asamangodusa kulowa mwachisawawa chifukwa zimenezozo zimene zimachitika anthu amakausana kuti akhoza kunyamula kanthu kako ukadusa ku Malawi chifukwa ku Malawi sadakuhimise zitetezo maboda malo olowa ndi kutulukira
ifeyo mavuto athu ndi ambiri komano kuteteza dziko linolo ndi chinthu chimodzi chofunikira chozikhala nacho chinthu izizi zomati kumalawi kunoko kwadusa zimene zizi azigwira yese anthu apisa kwawo zimatikano ifeyo nzika za dziko munomo pa mndandanda wa anthu okayikisa moti tikapafuna kuyenda kupita maiko anthu ena aziona ngati nafeso tanyamula nawo so akatunga amene wawa udango tadutsani kachiwiri pafupifupi kutivula you know why is because anthu akuona kuti kumene kukumachitika zinthu zimenezi titakhala kuti sifa amene tikuchita koma tiyeni tikhale ndi chidwi chopanga invest into ma technologies abwino kuti dziko lathu lizikhala lotetezeka tizikhala ndi mbiri yabwino ngati dziko la Malawi china chilichonse chimene chimayambisa dziko la Malawi chizitipasa bikoti mukangana yani kana mandiyangana mmoto kodi message ndamene mandiyangana ine lero ndalako kuyangana ndikudaba mungandiyangana ndi madabo da ujeni ndi madabo kuti akoma bula ngowala pati ndilungo walira padazi ndi madabo da kodi mwamera tsitsi epitiriza ifeyo ngati Malawi tizikhala nazo busy kuti tiike security yokwanira kuteteza molowa ndi kutuluka kuti dziko lathu lizikhala lotetezeka ngati anthu akupanga zikhala kuti chabwino ndi Malawi osati anthu ongobwera kumadusa kunoko ngati kuti kumeti malandira zinthu zimenezi. So for me we really need to take this seriously and make sure kuti titseke tili ndi zipangizo zokwanira zowunikira ifa apapa anachita kutithandiza ma Americans tili ndi zipangizo zokwanira kuti tikoza kugwira munthu amene wanyamula ma drugs. Brian zipangizo tilibe ndipo posachedwa apa takhala tikuthandizidwa ndi dziko la America kuti mwina tionjezereko zipangizo zathu koma momwe amayankhula wanja ndinakumbukiranso nthawi inake ndinkapita ku Tanzania ndiye ndinali akuyenda atu amayi amboyenda Tanzania kusimnaende kwa Tanzania mwezi apita kawiri mwezi omwe nangamukana jani napita kwa maulendo wake someni chifukwa uyu napita pa basi chabwino ndiye tinali kagulu zathu za azimayi timapita ulendo wathu ndiye titafika pa boda yathu pa Songwe kunapezeka kuti tinapita yena nzathu ina madandaula kuti ine sindikupeza bwinoyi tangotenga ne passport yanga imukandidinditsire ndiye tinatenga passport ija koma ife tikumupanga kuti koma munasakalola kuti tikudinditsire akafuna kuti ufike wekha koma passport ija tafika nzathu ina anangopereka ali ayi passport ya nzathu ali mu basi akuti timudinditsire anadinda osayang'ananso kuti kodi munthu amene akulowera passport imeneyi ndi ndani anangodinda koma kufika mdziko la Tanzania kuona boda yawo momwe palili zipangizo umachitira kufira fomu kuti ulowe mdzikolo ndoti student information yonse waika pamene pacha akayika mu system ndoti akudziwa kuti mdziko muja mwalowa ndani ndiye ndi zinthu zona zoti ukakhala kuti uli pa boda yathu ya Malawi ndi boda ya dziko lina zimachita kusiyanira nathu ndi dziko loti ife ngati dziko sitinachite invest kuyika zipangizo zokwanira kuti anthu akamalowa mdziko muno kapena akamati akutuluka mdziko muno tikhale kuti chachita detect komanso tili ndi information yawo yonse chifukwa mdziko muno taona ku anthu angapo amene akhala kubwera kumamangidwa aso ali kaletu mdziko muno atachita zawo zononga kale mdziko muno taonako ma China taonako ma Nigerians kuti abwera ife sitikudziwa nkoma kuti akusapanga chani timaona ku America timawerenga nkhani kuti munthu wina ake mpaka anamwika pa list kuti uyu sadzalowa mu America koma amene ompeza ku Malawi kuno walowa mpaka nopangisa passport and osati so to just an ordinary passport a diplomat passport zikutheka zimene zonzo mdziko lathu muno Malawi anthu kumazapanga zimenezo zomwe zikungosonyezeratu kuti sitili serious ngati dziko pa nkhani ya chitetezo chathu komanso tilibe zipangizo zokwanira sitikuchita invest kuti mdziko muno mwathu mu Malawi mukhale motetezedwa tisamangolola zilizonse kumangolowa chitsanzo chimene akuchinena Kathe kuti munthu kwa America akumfuna kuti uyu tili naye nkhawa kubwera kuno kumuyalira carpet mpaka passport pa ndifetu dziko lombetsa chisoni kwambiri andiziwo chitisa manyazi you know umati ukakhala pena pake umazana kuti kodi ifeyo tinkaine ati tikhale ziko kapena by the way ndipo sitimangokhala ngati sitimakhala serious tikamanga zinthu zathu kamwina atifaike kuti dali kumapemphero amakamba zotembereredwa ngati tinangotembereredwa tikwena ali tidule matemberero ena kamene amatisatira chifukwa choti
honestly speaking sometimes zinthu zazimagwisa tikamaka mechanics timakhala mindful about chitetezo cha dziko. Yeah. You understand? Yeah. We cannot be saying things to compromise the national security. Koma zomwe tikunena ndizokuti akuluakulu inuyo mmayenda mabwana akuluakulu simaona mina mapanja tikamalowa maikwanza chwacha ukamalowa makamera maujeni ma airport muja kuona maso ya izala za ujeni biometrics njani ikanichala ife bwana chitendo chatu chao chomwe chijamwe kuti pili you know mafuso okufusa sasa zake kuti what is the intent in the questions that you are asking me. Zazize ndiza kuti munthu udati wanyamula chinthu ine nawo napena bake tikukwera ndege amwene even ifana upanga scan uchachokapo akuthandiza nyamula ziko he's not even paying attention to what is scanning. Like we just doing it chifukwa alendo chimene timadziwa kwa afunsa akafika ndiko munthu ndi change muli nacho zona unfortunately alendo akangofika chimene timamwenjenjemera mulendo Malawi nzako ndi mafunso phi munthu akubwerera kwawo mafunso phi ndeti ngapange bwanji what should we do kuti tithane ndi vuto limeneli. ndikuona kuti ngati dziko pena timazakhala kuti ayi mwina tikendera zochuluka ku chakudyaku ndikuona kuti nkhani yachitetezoso tikuyenera kuti tiziwunikira ngati dziko tiyikekonso ndalama zokwanira kuti maboda mwathu ma-airport mwathu mukhale zipangizo zotithandizira kumachita detect anthu ngati amene aja nkhani ija ndi makamba kuti munthu oti akufunidwa ku America koma ku Malawi kuno kulowa kumazapangisaso passport ndiye tinalibe intelligence kuti munthu uyu ngosayenera kuti timulandire. nkhani ndikatangale ine ndikuona ngati is a combination of factors ambiri katangaleso is one of them because zimene mane azichi kuti ulinzi ngati you know ukangokhala kuti iwe andi ine head azizanga ena kujeni ma airport akanza athu ena akamalowa amaziwa kuti page imene afuna akadinde munthu ndi iyi amakhala kuti wapindilatu ti $. So mfana uja kamasegula page chacho chamazangonera kuti okay apa sipofusa na mafuso yake okhamsa so kulikonda so ziko la tuli chifukwa anthu amene timachita trust kuti azikhala malo ngati amene ajawo azinyamula wa Malawi ali ndi udindo oteteza zinthu zinatisabwere munomo komanso mayesero amene makumana nawo tikhoza kukonza ifeso titamayang'anira bwino anthu ambiri I'm not justifying why people should be corrupt but I'm just saying if we are able to reward people bwino ka temptation komafuna okhandika tangazo ino mnafikira pano pa musanga kuzalira abanda tabanga zakuza kuti bapata pali 1 million kanu matha kupesa muzalayo dateo koma zona munthu azimugula chifukwa cha 101 50,000 20,000 munthu amaganiza kuti 20,000 imene ndikhoza kapanyira zinthu zambiri akayerekeza ndi malipiro amene akulimira nde let's motivate anthu amene amagwira ntchito zofunikira azimva kukoma kuti dziko langa limandinyadira inenso ndi ndi udindo komanso inuyo amene tinakupanga ni trust tonse sitingakhale maboda muja tinakuchita ni trust likonde ni dziko lanu la Malawi kana ni nyasi chabwino mwina asimmalandira ndalama zabwino kwambiri komano by being patriotic you're going to make sure kuti some of these things because pamakhala penatu mafoni amakhala afika kale kudusa wakuti amene yoyo khanga hands down amata ngwira amene atafusa amene apsa manja maboda even malodi block amasegulidwa bwana kumadaba kuti kali moto imene yanyamula makala ochuluka chonje yadusa malodi block angati kumaigwira italowa kale mplanta yadusa bwanja so anthu ambiri bwana azimamanena mai maulidi kodi simnasinte zina mai maulidi ali babanja ndokula mtima these are independent women sama sita maina yoputa pepani moda ahezelo aja akozo mayuza la bambwa yeah but my point was mbali zonse boma likhale ndi chidwi chofuna kupanga invest in technology talowa digital akulaku kwa basi analog ya bwana mmene ambira fani the example imene mwaina ya makala kuti makala achoka kaya kumpata manga adutsa ponsepa pa chileka adutsa akaigwira pa ujeni pa road block pa ujeni round about yakamisi how tamangirano anthuno kasisa makala $200 of mess of chafu how do you explain this and then mwangula munthu amene ujaye iniyo mungolimbana ndi kumulanda makala can you not work backwards
Zona watusabwanji pamene popo papoda penali ndani. So when you're working backwards you're sending a message zona kuti amene mumapanga zimene zizi nthawi yanu inatha paja kulanzana tu ankongolatu yes ankongola akumva ankongula mukagwira munthu wa ujeni okuti amazembesa zimene zizi work backwards bwererani mbuyo apana tusandani shift imene panali ndani you understand komanso tikandina zimene zozoso inuyonso amene mayang'ani anthuwa tende apaseko kaujeni kansuwahala kabwino munthu uzikhandika nsuwahala wina adanena kuti udziwe kuti ulandira ndalama zabwino uitembenuze m'madola salary udzazindikira uli m'masense olo salary yomwe itulusa pakamozi pa ATM yose kungopanga kamozi yatuluka basi iya bwana tichite bwanji koma tisamale ngati dziko chifukwa zimenezi zimachitikako ndi anthu a ku Nigeria amati akamayenda m'mayiko mwina ine anandifotokozerako ndithu munthu kuti ma Nigerians even kupita ku America ati kumakhala kuti zovuta kwambiri chifukwa dziko lawo linatchuka ndi nkhani ziti ndiye ndimawerenga story yomwe tinalemba Malawi News analankhulamu mmene mu security expert Aubrey Bisala aku Mzuni anafotokoza kunena kuti tisamale ngati dziko ngati sitikhala serious kutetsa nkhani zimenezi tipezeka zoti amalawi nawo akuchita kuvutika kuti afike ku America posachedwa pa nkhaniso inatuluka ndi yomweyo yonena zoti ku America kwanena kuti ife tili balist kuti tikonze zinthu zina tikonze passport yathu mafeatures komanso tikonzenso chitetezo cha dziko mwathu muno chifukwa kunoko ku Malawi ndikumene kumabwera anthu oti mwina akufunidwa milandu ya serious maiko ena ngakhale ku America kwakumabwera kuno nkupezeka kuti apeza passport ya Malawi anthu amabwera ku Malawi kuno kumafuna passport yathu chifukwa chonena zoti passport yathuyo inali ndi ulemu imalola kukafika ku America ndakondwera kuti nkhani imene mwabweretsa ino chifukwa amene wako Nigeria awo ndiye amene amafuna passport yathu amadzeranso mwa azichemwali athu ngati inunso mutithandize muyankhule ndi azichemwali anu bwera mwamuna wabwera funa ndikwatire basi mwakwatire mutibweretsa zimbalangondo chifukwa ina imene akumalowera ndi imeneyo kuti ali ndi ngopeza kamzimayi kena kundipeza passport amaulidi ndimakukonda nimukamati ada amaterura ati samati ana amati ada ina ngasi khamani tumiza ma message yamba kafe ujakamati ada apa Nigeria alatibira nzima so chonde yes tipite nkhani tikwa makamba eti manena muja kuti mabwana mayenda mabwana tikamafika pachileka pati to call that thing an international airport mene chilibe palina atu yamangiro umene yanyuwani kunzuzu akuti yampepa munapitako kuona kaujeni kukarani weko kuti kodi anthu akatsika pano pa ndege azilowera kuti chifukwa paja kukonza airport mbambani akuti airport mbambani akuti airport mbambani akukonza koma tikhale serious akuti airport mbambani sidaonekenso mu Africa Mzuzu airport nyazidi limodzi uzikana ezona nyazidi mozo kama yankula mwenye kunena muja kuti pena munthu kama yankula ani umatidabwisa kuti ife tikuona kuti izi zinzolakweka how can you be the one thinking kuti this is okay ezona like how are you so detached from the reality how do you zona kwa ine achotse ponse pajambile sowani amange posati no that was the plan kuti amanga Oton Chilwa airport then how did we move from Oton Chilwa kuti tibwerere kumakayika cheni zigamba akatsika ndege pamene pajaloera kuti koma tupetibe lero in the 21st century tingamaka pange zimene zizazo pa Mzuzu pa ndiponso ndo anthu akunzuzuwo nakumpoto ndikusakonda ndikusakonda ndikuanyoza kuti we can call that thing airport koma makamba za ku airport yachileka yes makati mene mmabaonera pamene pajapa chifu ati it's an international airport kuona mwene facility palibe or even chozunguza zikwama zita bwana umaduka chidatakale koma timauluka timadusa pompachi like we don't care bwana timakanga timadikira kaye kuti ngozi tichidikire ndewe anthu sepuke mu komano atsogolera athu ali ndi ana ali ndi azibale awo akuphaka life kunjako iwo osamayenda afika pa OR Tambo pacha kantuma zisikama kugunda kuti this is mene dziko limene okhalira airport kaya ndi hotelo zimene koma we are satisfied with mediocrity ijati mangoti amesa chokuteka inu zisiyeni zimezo like there's gonna be somebody who's gonna do it
no, it has to be you. It has ngati nenda khalapo chief. Ezona. Ndikamaza chokapo panopa andazana ati pampando pali padali kuti. Ezona. Adatibweretsera maawodi pa. Wapa. Adatibweretsera maawodi pa. Chifukwa your biggest fear nkuti tsiku lina TV inayidzawina. Abwana sitigona tuwa bana. Even kunyumba kwanga anthu amaziwa tinalemba chikwangwani we are the number 1 TV tikazuka timayangana chimene chachiti inspires me. Ezona. This is for me to lose. Ezona. I must not lose. Ezona. That's why even titalephera ukafika ku office ku studio taikwapula kwamba. The number 1 TV cannot disappoint. Ezona. Anthu akudikira kuti kali nene kuti alephereka kwatali kumasiti. Komanda yathu zatatuza. Ezona. Ayi kunagwa kwatulukira chifuwa cha chilendo anthu akhosa. Ndimafuna ndinene kunena kuti tachedwa ngati dziko kwa nthawi yayitali. Tachedwa ngati dziko kwa nthawi yayitali. Ifeyonso anthu amene amalawi ife tili ndi vuto. Timaombera mmanja zinthu zopanda pake. Timaombera nkulako kuyankho yonjo. Timaombera mmanja zinthu zopanda pake. Chifukwa ngati zochitika ku nzuzu simayenera kuombera mmanja. Sitikuyenda kuombera mmanja. And simayenera kuombera mmanja. That is not an airport. Ndipo ine ndali nsanaone. Munapita? Ndinapita paja ndinali ku nzuzu. Ndiye ndinali ndisanapaone pa airport paja. Ndiye ndimangowerenga nkhani anthu akamalemba ndati ayi ndoti tiri kumene kukwavuta. Koma nditakafikapo ndati airport ndeiti. Kodi ndege ikafika anthu alowera kuti kwapa. Akuti akukonza koma zamanyazi. Zamanyazi. Ino. Kulankhula choncho ndikuti kamene tadana nalo dziko. Zamanyazi. We talking to all of us. Ezona. Asogoleri walipo. Koma even anthu akapezeka kugwira chiko. Can we make sure Olo minister wa transport is. Akamapita pamene pajapo kuyenda atavala gumboots pamene pajapo. Atakaendera ntchito yake. And iweyo even abwana akwasada chione chituchi. Umene ati wachiphwaswisa kale. Koma zoti bwana anga sangasekere zopusa. Ezona. Calling me kuti ndizasegula chinthu chopusa ngati. Can you abana anthu amagumulisa nyumba. Ezona. Koma lija kuliona nyo Kodi olo kublanta kwa zonzo ungapititse zolemba zanje mijabu. Umabisira mesa akakwita. Ezona. Makaipa goli ba. Ezona. Mwanena kuti ndibwere. I did. Tai. Ezona. Makumana na makuza you coming here without wearing your tie. Go back. Bwana mabwira ukavala tie. Bwana I think kosi. Muntu wazikana ndi standard. Kodi nduna zathuzi zimangokhala ngati kuti sakuopa. Sakuopa. Chifukwa nduna zambiri. Zakhala kuchokera tsiku lomwe achakwera nalo mboma mpaka nali sana chokemo mu cabinet akhala kutoka ena ndiye unduno omwewo 5 years unduno ezona sunga ope ndani ngati mwango tipeza kumene mukuonerayi ndi program ya Hot Current pakufunika anthu adziwopa mdziko muno kuti mwina zinthu zingayende. Nkapanga chibwana ndichotsa olowayo aziwopa sote kumala usunga kangulu wako sacha ifeso amalawi tidzifunsa mafunso kuti izizi matibweretsera ifeyo kodi ndinamva nkhani ina kandi kunzuzu komweko ena adapititsira chipironi adakanira ali ife ayi azimezwa. I think that's the spirit meeting right now. Tidzikana zina kuti ezona tichite break pang'ono akutipatsira programu iyi madzulo ano ndi a Ceres Enterprise. Ngati mwango tipeza kumene mukuonerayi ndi program ya The Hot Current ndiyo tentha iyi imatentha imawocha ngakhale ndi unaikhoza kuwotcha munkangomva tikukambirana nkhani yonena kuti ngati dziko kusilira mwina kukhumbira it's too much koma tidzisilirako zinthu zabwino. Takhala pamodzimodzi ngati dziko zochititsa manyazi andi atsogoleri athu nduna zathu zikukondwera ndi the status quo. Ife koma Malawi tisakondwereyi. No, you are makadi zawo zikuyenda so they don't care. Chifukwa zomvetsa chisoni kuti mpaka na pano tikukambira nabe kuti titano tizidya katatu. 5 years ago timakambirana zoti tizidya katatu mpaka na lero tukambira nabe kuti titani kuti tizidya katatu sizoona. Ngamakaona ka Ibrahim Traore kachi sikuti tuiko kaja ndikangero ndika muntu nditu just like us kanyamata kakang'ono
koma kamfana kuganiza boko ezona kamfana kusangolubwa sikalankhula kangomenya action kangomenya action kuziwa kuti siku langa likusoweka chani kuti ma resources tingapeze kuti pange investment and everybody is seeing it and dziko lathu litu nkakang'ono kuti we can we want to change this country we can't change this country. Nkhani ya September 16 ndi yankilankira lero akabambe adali pano akuyankhula mwamphamvu zipani zinaso ziwilitsa misonkhano ulendo wa ku September 16 ukuyenda bwanji? Ulendowu titha kunena kuti ukuyenda bwino chifukwa pakadali pano chipani china chilichonse panopa chikuchititsa msonkhano atsogoleri a zipani zonse zimene tikudziwa kuti ndi zipani zikuluzikulu pakadali pano akuchititsa msonkhano ngakhale ameki azalengeze ndithu chifukwa kampeni ayichita launch ameki pa 14 July ndipo azatseka pa 14 September sanachita official launch campaign koma zipani ndithu zikuthamanga ataona kabambewa mkati mwa wiki mpaka sakugona kuthamanga taonanso ku MCP nawonso kumene kwanthu akuyenda osati masewera nawo sachakwera akakachita ndithu mwina ntchito zaboma mamawa masana kumakhala ndi ka development lale akuyendanso akumakumana ndi mafumuso akumakumana ndi mafumu achinyamata ku DPP kuso anthuso akuyendanso kumene kukutipulaso pa ground tikaonanso nzipani muso anthu ayamba ma primaries ndipo ndi mazifunsa posachedwa pakuti kodi zikhala bwanji fuka ku MCP tunde ama primaries ndi yakwera mtunda anthu kumeneko ndakulimbana ndangoona soti mpaka naye azipititsa ku court kwina ninaonanso ku Lilongwe Msinja South kunalinso ma primaries kumeneko pa 2 May analepereka zikolo kuzimba kwa Mumba kundiye akufuna ndikumene atenga injunction kwa Mumba okay ndiye koma sakuti achita lero mpaka alengeza otsatira timva koma ndaona injunction yonena kuti akuletsa kuti zisankhozo zisachitike okay tikaona ndithu madera ambiri muli mipungwepungwe koma ndi mazifunsa kuti kodi zikhala bwanji chifukwa June umene uli mwezi wa mawa kumega akutsegula kuti anthu akapereke zikalata zosonyeza chidwi kuti ayimira pa mpando wa phungu koma ukaona ndewu zili nzipanimu kukangana za ma primaries I don't think akhala amaliza ma primaries pofika June pano patitha kunena kuti ndale ndezafikapo amene ali ochikonda chipani akumavomera kuti aine ndalusa koma tikuonanso anthu ena akuluakulu amene timadziwa kuti ndi akuluakulu azipani monga ngati DPP MCP anthu ambiri akukana kuvomereza kuti aliphera ena kuti ndime independent avera anagwa koma anavomera anavomera munena pagulu ngati kubale ongosiwa pagulu adagwa chifanyani koma kungoti dera limene anali la Masinja ndinaonera la Masinja ndilachabe ndinaonera ma primaries a Suleiman wina woyima kale anaima anaichinja mkati mwensewu kuti kudi iwe mese unakhala matamango akafika hapa kuona game ndekamema musatira ngati unamaita uziwa kuti uyu asayima basa pakoma ine imwe yachimene ngati pomwe msange chokuti even mukamaona mmene tikupangira ma primaries athu zikungotionesa the type of people that we are. It's too much zinyengo, many so much even attempting kuti apange zinyengo, and these are people that we want to choose kuti akhala tsogolera you know, so you actually see kuti iweyo you think kuti olowa apusise anthu akuchipani kwakoko ndikukhala kuti wawina koma kuti usati nzabosa, you honestly think kuti then how are you going to win at a constituency where people are voting in, because mutakupanga zinyengo zanu zokuzipani kwakoko ni maeria koma ovota ndigula bwana kulena sapita kumene akuwina 200 chabwino koma zili zabosa mapezeka kuti anthu ena ndithu iyayi kugwisa ntchito mabausala ena kuti tima tricks mbali zonse even kulamulako kuona tima tricks ukuwaususa boma kuti kodi nde wabwinoyo ali kutiko, so timayenera kuti tikhwime nzeru nkumapanga zisankho mmene zimayenera kukhala ka element kofuna kupanga chinyengo kakumaonekera ndithu ma primaries mbali zonse. Can we graduate and say kuti akuluakulu anthu ayima ndawa fair anthu afusanke kuti ukawina ukamuthandiza munthu kuti awine ma primaries pa party ticket
ndiye kuti wawina uyempinga ayi zimene ndikunenaso kuti chinyengo chomukhoza kupanga kuchipani kwanuko ndikumveja ikafika pa koma ikaulula yokha ikafika pa national ikaulula kuti itu sida sefeki unaona 2019 tinali ndi ma independent ambiri chifukwa choti ma primaries adali abodza analabodza ma independent MPs anachuluka soko MCP chifukwa ndimakumbukira achimwendo banda nthawi imene amakalandira anthu 2019 ma MP ambiri amene anavulala kuma primaries anatifetu kaima independent ndinaona achina Madalitso Kazombo anakaima tu independent anakawina anasetembo ndinaona Abelo Kayembe nawonso analuzaso anakaima paokha anawina ndiye zimenezi zimakhala zovuta chifukwa chipani nthawi zambiri momwe ndimazionera zinthu chipani so timakhala ndi anthu ake timakhala ndi mbali ndi ndondomeko imene akugwiritsa ntchito pakadali pano kwa MCP iyi yokaponya ya ballot ndaona kuti ndi ndondomeko yovuta chifukwa ndimenenso yabweretsa kwambiri mipungwe kuyambana kwabwera yomanga mpango koma tsono ndemo zonse zili koma ndemo munthu ndi mmodzi yemwe osapezeka ndi ayi mwina akazi anu sali delegate iweyo kuti pana ufike kuyima makabe wina akana ndimaona ngati yoyima kumbuyo inja bwino ine ndikuona ngati yabwino ndi ya ballot iyo imaso kumbuyo icha ife tinakayimapo pana mali imwe tuti masankha nthawi inaje amabwalo sati duda tumauti tichosapo kuti kanchira kuti munayimira kukayima kumbuyo kwa ujeni tinali limodzi kumasankha munthu amene kukuti ayimire kumene koko but my point is zina mwina chii chose mukachiyang'ana iyo imakulaini imaoneka kuti transparency yake ilipo mpacha koma ndi ya intimidation imasapezeka pena mukuopa ya ballot at least ukoza delegate masiku anachenjera akoza kuja zako zonse abwana memunene mmodzi osakuvotera ndio kaponya vote muchamu nthawi yatithera nkhani ine imene ikumavuta kwambiri ndi masankhowa ndi akuti smartmatic ikumavuta kuneko ikumavuta mzipanimu mpaka anthu ayamboponyerana mawu kodi mavoti watiwerengera bwanji ndimafuna tiyambe ndinu imene muthirire mulomo mazango zilowesatu nkhani ayi thirirani mulomo chifani ndi nkhani ya masankho imene nkhani zimakhala kuti mpanga bwampangira thirirani mulomo smartmatic mwayimva nkhaniyo ndiyomweyo ya kampeni iyambeni abusa ine mkona kwanga Brian mabungu ambiri alankhulapo za kampani imeneyi komanso taonanso zipani zotsutsa boma zikumalemba makalata kusayinira limodzi kupititsa kumeki ndaonaponso kuti kwakhala kuli zokambirana kangapo ndithu ma meetings amene wanekofu komanso penanso basi meki kunena kuti okheteni tikumaneni tikambirane koma ndikumaona kuti akachita zokambirana sakugwirizana panali mkumano posachedwa pa sabata ziwiri zapitazo wanekofunso kumene zipani zinakalankhulaso kumeneko kuti ife sitikugwirizana nazo zoti tigwiritse ntchito njira imeneyi potumiza zotsatira zachisankho komanso kunalinso nkhani imene yokhudza kuti tikufuna tizaone kuti kodi mu system muli chani amene anthu alembetsa voter register tizaonemo mmene momo kuti kodi zikuyenda bwanji nkhani imene inabwera chifukwa choti ameka analengeza kuti mayina 15 anasowa mu system ndiye panali nkhani yonena kuti mayina 15 asowa kunazapezeka kuti anasowa mayina I think 19 ndiye kunazapezeka kuti pa mayina 19 anasowa acha panapezeka mayina 15 abwerera ali mu system ndiye wina kanafunsa funso wachipani amene kumano mene unali ku Crossroads 2 weeks ago anafunsa funso kuti kodi mayina wa 15 muti abwerera bwanji poyamba anali kuti ende abwerera bwanji so mu system zimene zikodi sizabwino kuti ifeno ndiye tibwere tizaone ndi ma independent auditors tizaone kuti kodi mu system mmene mumuli chani ndiye kwa ine momwe ndikuzionera nkhani zilipo zingapo anthu mbali zonse sakumvetsetsana ndi sizikhala zinthu zabwino kuti zipani ndi meki apite kukamalizitsa zachisankho asakumvetsetsana chifukwa zimenezozo zili ndi chiopsezo chonena kuti ngati apite kukaponya voti anthu asakumvetsetsana anthu kuzakhala kuvuta kuti azivomereze zotsatira zachisankho ndiye ndikuona kuti pali kufunika kwakukulu kuti bungwe la meki lilolere ndithu limvere ma stakeholders amene akhale nawo kutenga nawo mbali pa nkhani zachisankho amvane akambirane amvane chifukwa vuto limene ndikuona kuti lilipo akumakhala kukambirana akangomaliza zokambirana zicha amaliza sinangaso zokambirana zizumakhala live ndiye kuti akangokambirana amaliza
akupita wina akalankhula zake ndoti azipanda chaso akanena zawo akambirana chimodzi ilala addendum muti bwanji chimene chimavuta ndi trust. Yeah. So bano trust you earn it. Munthu soma nati ayi ndipange trust. Zimene kupanga zo zimapangisa kuti anthu azikupanga trust. But also pamata okhala pena anthu amakhani mantha. Sometimes their fears are unfounded, sometimes makhazoona. You know? Chimene chikuwenera kuti chipange ine kwa ineyo posatira make imayendera ni malamulo. What make iwenera kuti ipange is to instill confidence mwa wina aliyense kuti iwowo can be trusted. Ngati imene inalili ya chifundo kachali. Chifukwa zibambo chada adaikhulupirira. Komanso sinangavuto likumakha kuti kampani imene yati pali nkhani zambiri zomwe zinalembedwa kuti sinachite bwino maiko ena sinayendetse bwino achisankho maiko ena. Yeah, so ineyo sokunekufa kunena ndaliko ngati nthumwi. Wadaona adakhala tikubwerekera malawo dawo. Ine naliko ngati nthumwi. China chimene chimachitika kumene kuja ndichokuti amegi ndi anthuwa mmene ndikunenera chete pamazakhala kuti amegi akunati komatu zomwe zonse munatifunsa takuyankhani tikhulupirira kuti mwakhutitsidwa inu mwakadandaula kwa olemba nkhani. Why can't we sit together and do zimene akukamba awawa za auditing izo adanena kuti you know what we're going to do, we're going to issue out voter register ma centers mose. What probably we may not allow you to do is to check the back end for security reasons. So auditing you, they have to define what is it that you can see, what is it you cannot see. Because I believe Antuo are in this standing point in kukonza kwake nkwakuti chipange chisankho chokomena tonse akagwirizane pamakhala mantha ena Brian ulotita khali tatani amene mantha ako nthawi zambiri anthu ena atakhala ni mantha kuti they are not genuine penanso pali mantha ena amene ali genuine zomwe zili genuine so why can't we have a meeting where we are highlighting my issue musandidwe kukamba munandiponyera iyi ndi mazemba zemba fine mafulani necho kuti as long as zomwe zikunenedwazo number 1 zaimali pa malamulo and number 2 zimene anthu akufunsa anthuzo ndizokuti is backed by the law. I think it make us got Eugene when I ibwerepo yera komanso achite zinthu motagwizana anthu amene machine amene wowana gwiritsira ntchitoko sidzidayende bwino. Yes ndimene ndikunenanso si mathematics iyo akuti si anthu ali ndi my examples amene akunena kuti kwakhala kukhala so the issue here is can we now sit down together and agree what are we using and why? Chabwino imene tiviliza sabata mawa nkhani yomvetsa chisoni yochititsa manyazi akuti anthu mpaka kumaka gwetsa ziliza kusaka zitsulo tafika pamenepo amalawi ineyo ndimati kuona usakhulupirirayi chifukwa chokuti ngati pali malo amene mwina even utasuta chamba kaya utakhala kuti wayamba kupenga misala umayina kuti ulemekeze ndi kumasano kumasano timapereka ko ulemu anthu adagona amene ajawa chifa adapanga zawo adakagona amene timabasa ulemu wawo koma tu imagine kuti tafika pamene popo kuti taluzano umunthu wathuja ndi kumapita ukagumula zimene zija ndizolinga choti tikachosemuka chisulo kena kake tikagulise chifukwa chokuti kuli ma business akuti ochita recycle zisulo kuna amakagulitsa kuti miseu anthu akakhala mtima ukalatawo amayika ndi chimulu chimulu cha zitsulo pamene pondanthu amapita basi ukagulitsa. If you see the images zimeza chilika posa chodo apa kunali kweche chai kuli mbali ziwiri kumene kuja kuli kwa sinodi kunde kuli kwa siteko abwana anthu kuphwanya ndinaonanso kubangwe kuja timati chani mandamira chawa Thomas Kajira adakapanga ku report imene chai adanena kuti kuwabera anthu okufa tikumafika ukabera anthu okufa bwana kuphwanya kunyenya zimene zijazi koda security amalo mmene mumwe amakhali so ungaphwanya chimene chapo panda umphawi wanje komanso kuli munthu mpaka nafike kuphwanya ziliza umphawi wa mtundu wanje okamphwanyira munthu adafa kale akuzikonera kupunga bwana ndi ukatenga makachisulo kagwisa 300 matsoka ena amene dziko timalandira amabwera chifukwa chinthu ngati zimenezi mulimaliza bwanji program iyi madzulo ano nthawi yatithera mayi ndani Maulidi
simata ali pabanja ko abambo ndani ko Kodi mwayikagamira abambo ndani ko akwabisa mwayikagamira ngani abambo ndani ko ngani mwayikagamira kodi mesi munthu imwe wapeza bambo pesa tilinawo achinayo blessings mpinga njira changata mwenifungo uje kamwangala mwenifungo awakubisa amwe angotira pepa maulidi pa kafe maulidi ndani kafe maulidi ndani mwasankhira mwimaliza bwanji nkhani mai maulidi nthawi yatithera mwimaliza bwanji nkhani mwimaliza bwanji ndithu nkhani imeneyi ndiyomvetsa chisoni chifukwa kuomba nkota pa nkhani zonse nkota pa nkhani zonse ndiyambire kaye imeneyi ndiyomvetsa chisoni chifukwa choti ndaona kuti pano anthu sakulemekezanso kumanda umunthu watichokera nthawi inake ndimayenda chakwachi nsapoku mpaka ndinapeza munthu wayika benchi agulitsa kaunjika m'manda ayi musatero m'manda apapo basi kaunjika iye ndotali kuno anthu panopa sakulemekezanso mwimaliza bwanji nkhani zomvetsa chisoni andale atuluka timve mabodza amalawi tengani zoona tanamizidwa kwambiri izoona pena machita kufika kuti ulidere nkulingota ina kodi mabodza dakalipobe ulidere nkulingota kapena mwina tamaliza mabodza mwaunga mwambio koma alidere aya kwathu kuti mati ulidere ife timati alidere alidere nkulinga kuti yoko ndikusiku mpoto koma mwambiri ezoona somatengera kuti kuti chabwino alidere nkulinga kuti ayenda naye tayenda ndi anthu ena akubwera asafuna tende nawo dziko lake lomweli amalawi tiphunzire kuona zoona kuti dziko lathu lidali imeneyo nane ndimati ndilankhulepo mwachidule kunena kuti panopa it's not just about mfundo zomwe akunena munthu chifukwa mfundo ndengati amalawi tazimva zambiri anthu mbuyo omwe akhala kukamba ine ndipanga izi lero tikwaona momwe achitira ndiye kwa ineyo ndimaona kuti amalawi asapange zoti zachangu alingalirepo chaka chino pokaponya voti akhale kuti awunikira zinthu zingapo kuti kodi awa amene alipo pano analonjeza zotani ndipo apanga zotani komanso awa mfundo zomwe akuperekazi ndi mfundo zotheka zinthu zazazipangadi kuti tisankhe mwanzeru kuti MCP ipitirire chifukwa chani let's talk why should we give you another 5 years convince us tanena nikachiwiri pamene ngati MCP tikuti ipitirire say it again ipitirire chifukwa chani izona ngati DPP fura ibwere mufuna kubwera muzatani ibwere chifukwa chani UTM ujeni akabambe achita kutionesa mavideo ababa matoza pangire muzazipanga bwanji ine mmalintere kunena kuti amalawi tiyeni tikhale serious za dziko lathuli maiko anzathu akutukuka inu ndine timayenda taona ma airport taona mahotelo taona zinthu ife koma ukabwera kuno kuma kuti kodi adatilodza ndani ndi udindo wathu inu ndine pamene tikupita pa masankho pano tiyeni tisankhe kutukuka tisankhe kutukuka we can do better as a country Nine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno kumasintha, kumatatokoza anthu akumasintha, mwaona ngati kubwera miyala ruku. Wakuba, batamangisa wakuba. Mwaona ngati kubwera kumiyala ruku. Koma hayi nditu, tili kumasintha pano, koma tili bwino bwino. Ndipo tibwereranso bwino. Ndikuthokoza ine mai maulidi, mukatiperekera moni unyumbako. Mukatiperekera ntendero. Mukauza kuti abanda ndamsisi. Komanso kunyumbako. Zili bwino. Musadandaula. Hayi hazuchioneka. Akunanala. Zuchioneka. Ndako ndisamala. Mukoneka. Anthu amene amandidziwa kale pano pa moyo wanga wasinda. Zimama konda banda. Walikonda banda. Amuna indakonda. Amuna ino abale. Osatifunsa asuza maulidi Israeli. Munthu watengedwa. Jeri yanose. Maulidi kulibe. Tikuthokozeni chifukwa cha utsogoleri wanu wabwino. And we needed to do this program under these circumstances. Tikuperekeni tsopano kwa anzathu kuchichiri mu mzinda wa Blantyre ndine Brian Banda awanda msisha awandi mai maulidi awa kukuyamikani kukhala nafe at this hour athokozeso kumanya matawa yathokozeni ine ndithokoze kulihenere chulu koma nthawi inu ndamene inu nthawi chairman shepani inu musakomedwe inu ndi abwana satikalipira mangu eno ndathawa ndathokoza nyama inu musakomedwe mtima kuna baka ndefoni adzonzi pamenepa ndiye pamapeto a program yathu madzulo ano. We want to thank you for being with us throughout the day and goodbye. Here at St.
Enterprise, we guarantee that our customers will only get the highest quality products offered at a giveaway price. Stop by our shop now. We have Redmi 14, 256 GB storage, Samsung A16, 256 GB storage, Samsung A35, 256 GB storage, iPhone 16 Pro Max, 256 GB storage, Samsung Powerbank, ThinkPad E4 laptop 8 with 500 under 12 SSD, with a variety of office supplies. You may find us in the South Park Building, Area 3 in Lilongwe, Zomba in the Selly's Enterprise Building adjacent to Steers. By liking and following the Selly's Enterprise Facebook page, you will also get access to our catalog. Selly's Enterprise, suppliers of stationery and electronics in Malawi.